Amiruokchu conductor fel deu el ei nei a. Ieng tin tin mani rem a hung ruot a hung sawisak a. Kan ring hman khawin ka um a. A lawm bawk a nih. Ei ṭantuin Pathien kuoma ka hming lamin a mi ṭawngṭai pek lei khawmin lawm um ka ti bawk a. Ei boruok hi a hun tawk char mi pe rawh tia mi ṭawngṭaipuitu an tam a. Lalpan a mi ṭawngṭaipuituhai ṭawngṭaina a dawn a. Vawituka khawmuol le boruok ṭha takin Lalpan a mi pek hi ei mamaw tawk char a mi pek a ni leiin ei Pathien kuoma lawmthu ei hang hril a ṭul bawkin ka hriet a. Le kei khawm hi kum thar lawm hmang zo hlima ka suok kha ka lan lawi hman naw a, sin a tam a, thaw ding a tam a, ka cham sawt deu ta am a ni ding, ka bul ṭanna kha Zinam Valley PKTP Conference le Hmarkhawlien Cachar tienga local crusade khan a, sir hmasa taka mihai lem chu an hmel ka hang en hin an lo danglam tawl tak khawp el a. An khuoa ka hmu ang khan ni ta naw vawng a. A zuk sawt dei khawm ni ta ang a, tai mithmulhai khawm hi lo inṭhang hrat in ka hriet a nih. A bikin tulai nuhmei hi chu dung inṭhang lo hmul tieng hin a inṭhang em em el a. Pathien hi hung thut sien la, ka siem hlima ang che kha chu i ang ta naw ngei ni ti ding hei um deu naw lel ding ka ta ngaituona ram tin zani zan chu min nei tir a. Thalai khawmpui Manipur buoina leiin Presbytery pasari eini laia ṭhang nuom em em a Honpui hung chim thla thei lo. Ral venga ramria silai mu kara an um mek laiin ei program hi hlawsam pal a tih, a fe tlawm pal ei ti tiin lawin kei khawm nikum October thla a inthawk khan Kaisan field hin pulpit ka ngirna taphawta ka hril a, ka field cheu a, hang tieng ka ti chawng pu chan deuin. A hun taka Lalpan hieng zat zat a mi hei tir khawm hi ropui ka ti bek bek a, chu chu Pathien kuoma ka ṭawngṭaina a ni rawp a nih. Vawituka thupui peka ka um hi rinumna hmuna Pathien nghak ngam ti a na. Rinumna hmuna Pathien nghak ngam ti le inzawmin Daniel lekhabu bung 6 chang 22 kha Bible chang khawm a mi pek nghal bawk a. Chuleiin chun chang dang zuk kan chu rem ta naw na. Daniel bung 6 chang 22 suklanga um taka vawituk hin ei hang sukri nawn ding chu ning a tih. Pathien thu tak ti min ngaithla ngei ti. Ka Pathien chun a vantirko a hung tir a, sakeibakneihai bau chu a hung sukchip a, an mi sukna hrim hrim nawh. A hmaa chun keimaa indik nawna um lo chu hmuin a um a. Aw Lalpa, nanga hmaa khawm iengkhawm ka sukpoi nawh, a ta. Pathien thu tak ei tiem hmangin Lalpan ei lungril tharin mal mi sawm pek raw seh. I mithmua khawm Lalpa iengkhawm ka sukpoi nawh ti ku hi danglam ngamhai Pathien biek dan ding. Eini ruok ei chun khawm sung khawm ṭha sawt thei lo ei na. Ei lut a, ei ṭawngṭai a, ṭin tawmin i dit naw zawng kan thaw um chun mi ngaidam la, inkhawm sung khawmin Pathien dit naw zawng ei thaw hman chu ni ding a na. I mithmua hin suksuol ka nei naw Lalpa ti ngam ṭhalai danglam ngam Lalpan a mamaw a nih. Vawituk hin ka lungrilin ei thupui hin Daniel char hi a huom a. A ruolhai pathum hi inṭhangtir ve hi ka nuom ngei ka ta. Sadrak, Mesak, Abednego. Team khat an na. A ruolhai po kha meipuia. Ama Daniel kha sakeibaknei puka. Ei umna hmun hin thleng ei ti zuk ti ding si, hang thlang ding bik kha chu vang tak e. Sakeibakneikuk hi chu rinum deu a, meipui tieng hi kei fe lem ka ta, nangni hung ro hei ti ding la. A nuom um naw vong a. Rinumna paltlanghai hringnun danglamna hmangin Daniel hapta, Daniel lekhabu, kum sang lalram. Thil la hung tlung ding po po inlarna hi Sakeibakneikuk hraw thlenghai kuoma Lalpan puong a nih. Pathien hmingin inpakin um raw se. Pangdam Juda lalrama ke pen tum hi chu a lo thei naw ding zie chu. A pakhatna hi hin zuk suklang inla, ei hotuhai lo hril tak hnung vong ni sien la. Daniel danglam ngamna point pali char ka zuk suklang nuom a. A pakhatna a fak le dawna. Sal tlangval ni sien la khom, Babulon lalrama lal ropui tak dawkan hang chang phak a, an hnik po po kimna supply a dong a. Hi hi Pharaoh ti ni. Eini rawi ni la ka hriet ta naw e, ei ti hmuin kha phur khawp ei fak lo. Fak ding ṭha, dawn ding ṭha a hei hmu khan a Pathien hi a fie em em a nih. Lalpa dit zawng iem a na ti fie hmasa lova, thaw nuom nuom thaw fel vonga Lalpa mi ngaidam nawk ta rawh ti chinghai ta ding chun hi hi subject-a hin ṭhang ngai naw a. Fak ding ṭha, lal zu inhnik, bu inhnik pekin a um a. Thlai hna char mi pe la, ni 10 mi en sien. Ni 10 an fak a, an hmel, an inlang dan, an danglam hman a nih. Lalpa dit naw zawng hnawl ngam le dawn ding hnawl ngam, fak ding chi hnawl ngam hai chu ni 10 sungin an danglam hman a nih. Pathien hmingin inpakin um raw se. A pahnina a chun, a pakhatna chu hril zo lo lo. Khanga fak ding ṭha, dawn ding ṭha an pek lai khan, nang a tienga hei inkei lut rawh le, nang ni la te. Hmar biela khin ruol cham pahni ram an riek a, inlawi ding ni takin vahrit an kap. Bufai kg iemani zat lo um bawk, an ruol chamin an suong a. Fa vong ei ti bai, ina haw na bul ta kan ta, bu tam bawk, um po po an suong vong chu. An fak khawp hnungin bel khat a la chuong a, la dek ṭha naw kei tin tan bei naw. An ei fak vong khawp ta lo, beidong a ruol pan, bai, nang iengtin am i um a? A ta. E, a khawp khawm kan ta naw. A na in ka na ni. Khawp ta um ving. A na in ka na ni. Khang po po fak ṭha, supply ṭha khan i mi pek nek hin thlai hna hi Lalpa mit fukna chu ti hi ni tlat a nih. Chu chu ni danglamna. A pahnina a, Pathien biekna kawnga. Ei Bible-a khan, society-a khan a thaw dan pangngai in tina ziek a. Bible for the World-a hin a thaw rawp hlak a nih, a ta. Daniel-in a sim thei ṭhak naw chu, Lalpa hmaa ding ṭha ṭhawn lova ṭawngṭai hi a thiem ve nawh. Khawvel lal ropui hmaa a ding ṭha ṭhawnin a bawkkhup ve thei nawh. A Pathien hmaa ruok hin chu a ding ṭha ṭhawn hlak a nih. Hallelujah! Keini rawngbawltuhai khawm hi kei ṭhang sa hin, an mi ordain nia ei ding ṭha ṭhawn kha a la sunzawm lo hi um el ding maw ka ti. Kha kha chu i thu le hla lo a na, kei khawm hi Pa Huoplien, ei president ni ta Reverend J. Huoplien mi ordain a. Kha laia min ding ṭha ṭhawn tir kha chu lo thei lo a na, an min thaw tir a na. Kei a thu te a ka ding ṭha ṭhawn hi voi ieng zam aw ka hei ti hin, voisun in ṭhalai khawm hi in tam ve. George Muller an ti pa kha Pathien kuoma a ṭawngṭai hin a ding ṭha ṭhawn hlak a, a khup hi lawi vun nekin a salim an ti. Eini ruok khup nal naw inla va naw sawn ei tui zak el lai. Mi pui ieng leia khanga vun sa lel lula um mana. Ka Pathien ka biekna ni. A va ṭha de aw. Lam sira ka accident na ni ti nekin chu hlu deu a nih. Khaw pakhata tlangval pakhata bike a lo accident a pu. Thawlawm dawla fe ka na, ka accident man lawmman hi vanrama mi pe ti maw Pathienin. Ka hriet naw e, fimkhur deuin tlan lai chu tlan awl ding a. Bike khal thiem lo lawmman hin sem ding. Hang thung pho dei dan don ei ti ka ti. Ei fimkhur naw lei hin lawmman hei beisei ve ti lai ni rawi. Lal dang hmaa a bawk. Babulon lalram hei lien ding kha en ro, zani zan ei tirko lienna hril kha. Rambung 120-a ṭhe dar a na. Rambung 120-a ṭhe dar kha rambung pakhat pei kha governor pakhatin a awp a ni ti bung 6-na khan ei hmu a nih. Lien ding zie chu. Chutaka mipuihai po poin Dura phaizawla milem pathien Nebuchadnezzar-in an ngirtir laiin, chibai buk ro, hi naw hi pathien dang an um nawh. Kun dul dul a, Hebrai tlangval pathumhai kha chu maw, an ngir ngam a, hieng hin buk ro an ti khawma, kan thei naw, kan Pathien a ni naw hi hi an ti tlat el a nih. Ni rawi chu zin hla po lei ṭawngṭaiin kha tun. Vai hotel lem hin chei thawn khat deu deu ding ta tu khawm pun. Lalin khing tlak a ngai a. Khawvel lal Nebuchadnezzar. Meipui a let sariin an siem chawk. Anni tieng pang kha a danglam ngai naw, a la pangngai zie. Rinum a ni ti ding tak nia ka ring chu an Pathien neina kawnga meipui an pei tawm lai vel tak ding kha ni. Hmu nuom hlak an um maw? An zuk pei ding boruok lai vel kha rinum a ta. Mei sung an va thung char khan chu kha chu chungtieng pa subject an ta. Kha kha Sadrak, Mesak, Abednego hai chanvo a na. A hming leia meipui lut ngamhai kuoma inpuonga thil thaw theina suklang hlak ei Pathien chu a meipui tienga lo um a. Pathien ropui raw se. Meipui tienga ko suok an ni hnung khan a palina hmel, Pathien Naupa hmel put kha a um sawng. Tu chen hin a la um sawng. Rinumna hmuna khawm danglam ngai ngamhai ta ding hin harsatna hmuna hin Lalpan a mihai mi nghak hlak a nih. Ram awptu lal 120-haiin varna kawnga, remhrietna kawnga an tluk nawk kha kha a danglam nawkna a nih. Ieng leia tluk naw am a na ei ti chun, varna siemtu Lalpa nei tlat ei ta. Chun a palina ah, sakeibaknei puka peia um lai chu a him um sun a nih. Sakeibaknei puka inthawka hung inlawi nawk hi chu vang taka nei Bible-a hriet ding a vang. Daniel hi chu hero tling a nih. Eini ruoi Meitei thlahai sien chu ka ti. Job card hlawn sem takin min sem. A bang hi um naw am a nih. A ram mihai ang nuom lo. A rorelpuihai ang nuom lo. Lalpa Pathien dit dan char ang dinga danglam ngam ta dingin sakeibaknei sukmualphotun, puk sukmualphotun Lalpan a hmang a. Vawisun hin a pakhatna kan chah nuom cheu chu ṭhalaihai, mi ang lo ni tum ro. Mi hi ei ang bek bek el hi ni buoithlak chu. Mi fak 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 thei. Mi dawn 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 thei. Iengkim ti thei Pathien ni lo, ti ang chi hei tam ta lo ta. Mi ang lo ni hi tum inla. Khawvel mihai fak thei thei hi fak thei ve naw la. Khawvel mihai dawn thei thei hi ka Pathienin a phal naw, tia i danglama i langsarna hmuna Chu chu a ni naw Lalpan a chawisang ding che chu. A dawt ei hril nuom chu hi hi a nih. Sakeibaknei puka a lutna san. Rambung 120 lal, governor 120 thikna lei a nih. Dotu hin inhral khawp el. Eini rawi pan thlang pan a mi khing ti vel dam chu uksak rak chi ni lo a. Governor lal 120 an thi ta. Anni le anni khawm an rem bek bek an ni chuong le. Daniel kha lal Daria-in a ditsak lem ti an hriet lei khawm an thik el a nih. Lalin mi ditsak a nei pha chun thiktu an um hlak a. Thiktu nekin thika um a hi Lalpan a tung ding ngei ngei. David thikin a um, Saula laka. Lalpan lal lukhum an khum tir. Lea thikin a um, a unaunu Rakil laka. Lalpan nau an nei tir. Solomon Adonija-in a thik, Solomon bawng tung dingin a um a. Ana chu thika um reng reng chu rinumna hmuna khawlai puka am a nih. Lalpan a thuk hmang zie. Lalpa tiem hun a hung tlung pha ta ko suok nawk a. A dotu hin inhrawl a ni hei ngaituotu. La pawl ei hang en chu ka airline pakhatin a mi biek ṭha nuom naw ti lei mei mei a nur ti dam chu ṭhing deu a nih. Mi rambung 120 governor ruol an hei do hrawl a na. Chuonghai do khawp chun sal tlangval kha Lalpan a tung ding a nih. A va ropui rem rem de aw. Tulaia ringtu tam tak hi chu aw. Ka ni nawna min tum ei ti hi a tlangpuiin ei hang sui chieng chun ei nina hi a ni met vawng. Ka ṭhang der naw ei ti khawm hi ei ṭhang met ṭum hi um tho tho a nih. Mani zir naw leia rimsikna le rinumna ei tuor hi chu maw. Amen, Lalpa ti rawh. Chu chun sansuokna kut i nghak Lalpa kut hung inlang a tih. Ruol cham pahnin zawng ṭan lo a, a ruolpan pei naw sana kung a hang kai a, ka hung thlak thlak, a ṭha, a ṭha ti rawh a. Bawr khat a hung thlak a, a ṭha, a ṭha. Bawr khat dang a hung thlak nawk a, a ṭha, a ṭha. A tawp a ka va sir tlam a. Lo tupa thum lul hma hung tla. A ruolpa. A ṭha, a ṭha. A iem a ṭha i ti ka thi ding an ti. Lalpa mi ti dan ang ang amen ti theina hi a man a to a ni unau. A man a to a ni. Lal Daria kha an va hlem a ni kha ti. Tulai ṭawng takin an va var kha la. Aw Lal ropui, en rawh. Lal le rambung awptu po po, sipai hotu po po, kan hung vawng, kan kim vawng a nih. I lalram sunga hin maw, nang naw hi biek ding Pathien an um nawh. Ni 30 sung tukhawm nang ti lo an mani Pathien bie an um a ni chun, sakeibakneia puka thlak dingin draft kan hung siem a ni hi, lekha hi i hming sign rawn va ti. A pakhat khawm lo inti lal fuk ni naw ni. Hming a lo sign ve po a. Chu zo char chun Daniel enthlak an ṭan ta CID ruolin. A chang dan dan hin en vawng, sawiselna ding hriet nawh. A pindana nitin voi thum Jerusalem tieng hla zawnga tukver hawngin a ṭawngṭai hlak. A ṭawngṭai lai tak an va hmu. Daniel chu a pindana maw a khat chauha um lai khan a Pathien biek lai an va hmu. Ṭhalaihai, ei pindana ei khat chauha ei um lai hi mi'n mi hung enthlak sien, CCTV fit hai sien la, ei Pathien hi ei biek chi diem chu le. Phone hi ei met ngat. Khawvelin phone ei hang lawm dan hi chu. Mihriem hi phone din la hieng khawp kun mi met hai sien chu chauna khawp hi chu ni reng. Lungthulina kan um lai Hmar biela. Kan ruolpa pakhat, kan khuo khan carrom board pen khan champion der, a kut chang tienga pen, a kut chang tienga suk tienga kan ball pen a voi tiengin a dek nawk a. A la champion nawk a nih. A kut voi tieng a thu a del el nawk a, a thei ta ngang nawh. A kepuiin a la khel a. Ṭhahnem chu va ngai naw. Ṭhahnem ngai deu. I pindana nang chara i um laiin tu le am in inbiek a? Daniel hi chu maw, a Pathien pa kuo hi buoipui le, hun awl a nei hin chu a Pathien kuo hi buoipui le. Eini ruok hun awl hau taluo, Pathien ngaisak pei ta lo hi chu. CKTP khawmpuiin ruolsiekna kan nei naw. Khawm chu kum hni kum thum dana nei lo ve. Inthaw tum lo va. Ei tum tak tak hin chu ei thei a nih. A man pek le sawlpui ngam ve hi ṭul a nih Pathien ram hi. Chuleiin chun aw, pasalṭhahai tuorna. Ei thina le ei damna Pathien thutak hre phak ding hin voitukin mi hmasahai hi entawn ei tih. Job bung 5 chang 10-a, unauhai, thuhriltu le zawlneihai kha tuor dan le sel dan kawng entawn dingin hmang ro. Ei hero ni raw se Daniel. Nghakhai ta ding khawmin Daniel ang ang kuo hi zawng ro. Inhmu zat in ang phone i mi thaw, ka ṭawngṭai, Bible ka tiem, kan khawm, ti chin hi zawng ro. A hrak po ba lu vo a khing te ngaisak ta lo chin hi chu a fuk naw. An um naw lai a ni vo ni awm tak tak. Tulai chen ro Korean style kuo hin ei rama chim bit an ta aw. Western hi ei ngaisang a, inhma lai khan an thaw dan dan ei thaw a. Tun chu Korean. Kekawr ṭhui dan ni sien, an sam vaw dan ni sien. A san chun ngo bawk, an hmel a ṭha bawk, an figure a nal bawk. Mi chun inhme ni. An inhmepui dan dingin mi in style nung thaw ni. Eini ruok in lo ma, ei lo kawpui vel kaw inzak awm a um a nih. I hriet naw a nih. Lalpa mi siem dan ang ang a hin lungawi a leng ti ve. Ei sam khawm hin a tuor ta naw ni ti. Lun rawng an hang um dam hi mawi a ni chu maw. I her i sawi sa. Siemtu hmusitna man ta ding ka ti hi a ni aw chang. Ei rawn in tam. Chuleiin chun voitukin unauhai, ei ṭawngṭai lai hin mi hmu ngun tak raw hai se. A ṭawngṭai teimak leiin sakeibaknei puk a lut a nih. A sakeibaknei puk lutna san kha a ṭha em a, chung tienga pa chet naw ngaina um le. A nei Pathien hi a hriet chieng em an naw. A ta ni ti hin a chieng an naw. Ei ta seng hin lungawi inla. Nuhmei pasal innei tahai khawm khu ei chanvo seng a khu nei lungawi sien la. Hadam tak. Tu pa ta amanih ei van hnar ṭa le buoina suok. Joseph-a nun kha ṭha ka ti ni, example zuk lang ka ti. A pi khan maw voi vang khat a fiel el khawm an naw, ei Bible en ro. Genesis bung 37. Ni tin a ti. Ni tina Potiphar nuhmei Joseph-a pi sin chu Joseph-a thlem. Ni tinin a thlem a, ni tinin an hman naw a. Ni tinin Joseph-a kuo kha aw, a target hi chu ni reng reng. Ana chu Joseph-a hin maw, a pi khawm kaw en tu. Khawnglai hmelse deu khawm an le lal pakhat Potiphar kha a chunga mi Pharaoh hnuoi taka mi nih. Lal ropui nuhmei hmel ṭhat mawi dan ding chu zani zan ei tirko le nang hril lem kha chu ka zera fara ti ti mani ka. A lungril ril a hril lai khan a ṭawp hi chu i va ṭawp di. Uma puitling hnunga zer la far la far. Loi chal dang chal dang. Zer far hun an ta naw. A hun a hun an ta. A pi ni tin a thlem ngat ngat a, a pi hi hang en a maw. Pi. Ka ta i ni naw. Ka pu ta i nih, a ti ta kha. A pi hang en ku hin Pathien hi ṭi ngawi ngawi a nih. Ei rawi ni dit zawng ei nuom zawng ei hmu naw, Pathien ei ṭi teu teu le. Nisa tla vat vat sien ei nuom el. Nuom dan sukpui tlingna hi Pathien poi tawkna a na. Khawlai dunga tam ta lo lo mani pindana an ṭawngṭai lai. Kun rit rit hai rinum tuor hmel hi Lalpan en sawk ngai naw. Hallelujah. Pathien ropui raw se. Ei khawvel ei hang en a, en tu. Ei inangpui seng ruol ṭha in zawng. A hausa le hausa zawlin an inman. A nei le nei hai in good in friendship-na khawvel ei fe ta. Ngirhmun inhnuoi hai chu lungril rinum khawp khawp a um tum a ta. Khuo pakhata nuhmei khawmpui speaker dingin an mi fiel a. Nupui pakhat kil khata hin a lo ṭhung a. Ana nu lai tak khan i ṭhung a maw ka ta, ka zuk chibai a. Tirko pa, ka thla hi chun zak de aw, ti chu. Ieng lei, a puon bi kha maw a man a tlawm em a nih. Midang lem khai khin naw thei si naw a. Chuleiin chun changkang le mawi bek bek hi tum naw mei niu. Ei renga inruol khai theina inthoka Pathien ei chawimawi nei a ti sel a nih. Mi zakuo ang ei hang nghak phak naw che dan chu rin a um ve tho an san naw, a ngirhmuna khan ei hang ngir che chu. Chuleiin chun aw, nal tum hi sawlna mei mei a nih. Insuk hadam ei ti. Ka pu ta i nih, ti a ta. A pi hlak chun maw, a pu ta ni ti khawm chun hriet ve tho. A ieng chang amani kha mi hriet. Counselling ka thaw lai po po a var tak pakhat chu. A khaw hming hril dal ka ti a var. Kha ngirhmuna khan Joseph-a ngirhmuna um la iem thawng i ta ka ta. A pi ti ang ang ka thawpui ka ta chu zo Pathien kuoma ngaidam in hring ka ta. Khawvel ei var tak ka ti pei. Ei var a ni ni rawi hi mi var ka lu ko mai la. Le ei thupui tawpna tienga lut ei tih. A last-na ding tienga. A tawpna pakhatna ti ngei ti. Tawpna pakhatna. Iengzatna chin am um ding lem ti. Rinumna hmuna Pathien nghak ngam. Ngam lo thei lo an ta. Daniel danglamna hung inlang ding. Rinumna ei ti hi iem a na? Mani inen hlana hin rinumna a siem. Kar hmasa khan Saibol ka tlung a, Darchawi Presbytery ka zo hnung. Tripura ka tlung a, inthoka ka phone dawng rawn tak chu i sawl ta, iengtin am rawngbawlna ṭha ti nekin boruok iem a na. CKTP ka hung ding a, a boruok iem a na. A boruok chu tuta i hmai zap i zap ka boruok a nih. Kei lem jacket inphan deu la ka chawi a, ka tuor ta lak lo bawk de. South tieng ka zun zin a. Rangamurai tirko Lalhmingsang hai thing huon khat ka zu awi ral vong. A dei le thing bawk ei zuk ham khawm a, ei rawi zuk in lum a, lum a ni lam naw. A boruok iem a na, na ki dei tuor pal ka lum ta lo. A boruok ei siem khawm lo chu siem dan a na hmang ei ta. Riekna um naw lei, remna lei zuk riek a. Kei khawm hi ka tlung in hai kuom hin ka va riek rawn ta de a. Chu chu ṭul a nih. Mani inen hlana ku hin rinumna ei ti ku hi. Dawt thlak hla ta lo lo ku hi unauhai, thlarau tienga aw kut ruokna a nih. Hril le hril rawp ding a um. Eini rawi hi chu camp crusade thaw ṭhang kan na. Nunghak ruol hi pawlpuia hi. I pasal dit zawng iem? Number 1-a mi care thei. A hmu ding khawm hriet ni. Ka nu le pa mi hmangaipui thei. Ama khawm ei dit rak naw lai, nu le pa chu ka lo sawm naw. En ro, nunghak, Pasal mi dawt thiem, mi care thiem ka dit ti hai hin nupui hnung khawma thlarau rama mi puitling thei lo an ni zat zat. Hal met le zam tum. Tuor selin chuk ro. Rinum hi tuor ve ro. Mihai kiu sukin tuok chang khawma Lalpa tuor tlak ka ni ti ro. Pawl dang ka ma ding ti vel ni la thei ur. Naupang inhmel ei ni ta naw, thlarau ram buoipui ei ni, ei tuor sel. Chuleiin chun Lalpa mi dawt thiem ka dit ti ti naw ro. Mo thar zana inthoka mi vawng nghal ding mi pe ro ti ro. Lalpa be le le ni. Lalpa mi vaw thiem. Pasal mi pe ro. A va ṭha ti aw, in ti naw ding zie hlak che maw. Mei hin pak thei lo ma maw. A lai taka um saw hmel a ṭha taka in ti lem chu nunghak pahni tlang ko lai in in chung. Ka lai khawm ei na, lai deu program ka hmangpui che a ni aw. En ro, Isai bung 40 chang 31-a. Lalpa nghaktuhai ruok chun hratna siem tharin um a tih. Rinumna hmuna khawm lungawi taka Lalpa nghak ngamtuhai hi Lalpan a hmu ṭhel ngai naw nih. Nakie le kei khawm ka testimony tawite ka hril ve. Pathien lei chauha, Pathien hming lei chauha, sakei bak nei puka to riu riua um ngat ṭhung riu riu el Daniel kha. Van tienghai khin maw. A pei thlaktuhai tienga sin thaw lovin, a puk sunga duty sakeihai bau tienga vantirko pakhat an um tir tlat. A sakeihai khu kha aw vegetarian amanih kan ti hi la le, safana chang khawm an re an en ri. Fak ta naw reng. Fak chin naw. Sakei bak nei puk khawvela tam vei le Daniel umna puk kher kher kha chu a va hlu lawm lawm de. Rinumna hmuna Lalpa nghak ngamhai hlut zie chu aw, ramin harsatna tuok phat phat an hlu la ni. Josefa zel lung ina. Aigupta rama ṭam, Kanan rama ṭam, ṭam vawng. Ei pastor pakhatin an hril lem chu chu, bu phur dinga Aigupta rama an hung thu kha. Lawn khawm an lawn pei nawh. An sabengtunghai mei an hung intul a ti ni. Bengtung an hung kei thi da ti naw nei cher thei dan la ka thei ṭam ruol vawng. Rinumna hmuna Lalpa nghak ngam Josefa zel hung tang suok kha chu chu. Vai film ang a ni. Last in changtupa hung suok hlak ka ti maw ti lai vai film ang en a kha. A vuok ṭhel khawm an thi tho. Ṭha de mani. Sakei bak nei puka. Chu naw sakei bak nei puka inthlaktirtu Lal Daria kha a inthei ṭhak naw ti Bible-in. Kha zan khan intheina bu khawm a nghei a nih. Khawvar hlimin a fe phei. Harsatna hmuna hin ṭhalaihai umin. Rinumna tuok hlak la khawm. Rinumna i um hi Lalpan a phal a. A theinghil naw che. Zan um sien khawm zing a um a. Aigupta tlawng lampui hi ṭapnain inchang sien khawm. Kanan ram mi na lut pha chun bawng ne ne le khuoizu dawn nawk hlak si a. Lal Daria va fe. Aw, Daniel, Pathien hring siehlaw pa, ei ti. Daniel-in Pathien hring siehlaw, Lalpa siehlaw, servant of God a hlaw suok nei. Sakei bak nei puk a nih. Keini pastor lai lem chu Lalpa siehlaw kan intina hi an kha tel in thar hawng a hin en thaw deu ta. Kei Lalpa siehlaw ka hawng ti naw hi chu dang hi chu ti ngamna chin naw. Ei pang a dam. Sakei bak nei puka siehlaw tai ti la hlaw suok. En ro le. Rinumna hmuna Lalpa nghak ngam danglamna. Sakei bak nei puka inthokin Lal Daria kuoma iem a hril a. Aw Lalpa, kumkhuoin dam rawh a ti chu. Sakei bak nei puka inthokin benediction a hril a nih. Kumkhuoin dam rawh. Keini lam chun hoi ta lo hung lut ve ro ka ti ka ring. I lo ta ra suok san ni. Lalpan a ka hmu thei naw de. A khuo chu hril naw ka ti, kum khat laiin ka biel fang a. Local committee-in bu mi fakpui an tum a. Unau pahni ui an lo va. Tu khom lo inngai bel naw ro nangni ka tina che. A upan a ui ring a man rem rawm a, sangpa hung vaw rawt a. Ban ruol tel tel thing hera chawi ang hlap a chun unau upa mitin kal dan hlak. Ṭawng awng bia helicopter hmu thei ding khawp. Thing hera inhlang a hieng hin. Sangpa khan maw, a upan ui a man a. A upan va vat vat ro so ka ti ti. I kut ka sawn deu ro ka hlap ding a ti. A hlap tawm upan a i en che che ka ti. He, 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 he. I enna kha i hlap ding ni. A va ṭha de aw. A enna kha hlap vei vei si lo, u lu tur hi vung nge nge. A upa hlap chun maw, a sangpa hlap chun. Ka enna ka hlap naw le, khawlam ka hlap ding. A upa lakna khun. I enna kha i hlap ding a ni chun chel ta lo. A upan kei a mi hlap ding a ti laiin a sangpa chun ui lu chu en an naw. I harsatna chari en a, i rinum tuor chari en a, nang khom i hmu lem hlak a ni kha. Krista tuorna en la, i tuorna hi a chin ding naw. Krista tuorna inthokin eini rinum tuor vena ei hang en pha chun a chin ta lo a maw. Chirna chi khom a ni nawh, nawrna chi khom a ni nawh. Lalpa, hi rinumna hmun hi ei intuokna dinga center point-a i mi ruot pek a nih. Ti lo thei lo Lalpan mi siem. Chuleiin chun Lalpa mi siemna hi unauhai min ṭhut an lungawi ei tiu. Michael Jackson kha a chanchin in tiem seng ka ring. Kum 150 dam tum a nih. Inphalam khom a hriet le kha pa. Kum 150 hei dam dam mi khomin mi nghawk naw a ni hai. Pastor hai le mi chu pension hma an thawka in mi nghawk ṭan ta. Doctor khom maw specialist khom an ta naw pan kha super specialist khom a pan a. Dam ngat ngat kha tum tawp el a nih. Kum 50 mi na thi. Dam sawt tum taka thi in. Ei hringna hi Lalpa ta a nih. Harsat lungngaina hmuna khom Lalpa nghakin chawl ei tiu a. Chu rinumna chun nun hi a siem puitling tum hlak si a Lalpa. Rinumna hmuna hin Lalpan mi fe a, tak chang taka rawng min bawltir hi Lalpa dit dan. Chu chu Lalpa thil. Nurin khek khek naw ro. Division ṭha student a pass ding chun vuok ngei ngei a ngai. Tienlai aw hi, Pu Lalhai chen hi chu mi pha kan ti ka ring. Tulai chen vuok awi ta lo sikul an ti hi te. Ei kohran zirtirtu pakhat lem chun, Pastor pa, invuok hlak sawrkarna khap ta a, sik ngawtin ka sik. Khan i pe um lo. Vuok phal ta lo na student kha. Student ṭha mi a ni ding chun vuok a ngai. Bawngchal khom khu hi, ruongdung nam zet zut hai khu ṭangkaina an nei le. Leilet an kei a, a pu'n a vuok hril, a vuok hril hai lei chu hin pu i bu ina, bu sip hlak a nih. Vawk in khom hi en ro, thar ver vur vawk ina khu hin zawr tlak an um le chi, te rek rek el, hril rak el um an ta. Vawk zawr tlak umna vawk in hi chu chu i sirna tieng tieng hi puk rup rup vawk a nih. Rinumna hmuna Lalpan a mihai a khalna hin, khal hranna hin. Hmang tlak, mi danglam Lalpan a zawng suok hlak. Ti hi vawituk nei hriet khat ka. Kum 2002, kum 2024 kum inzawnin kei khom Rengpui ram hi ka ṭapna ram a nih. Darchawi khawtlang le ei kohranhai ka lawm a tawk thei le. Annihai zara mualpho lo ka nih. Ka ram pan dan ding ka nei ve ta naw, ka insunga kum inzawnin thina voi hni ka tuok a nih. Darchawi kohran thlan muala khun thlan pahni ka nei ve a nih. Saibul khawlai dung, Darchawi khawlai dung hi ka mitthli farna a nih. Ka rimsikna rama hin vawisuna speaker ni dinga mi hung kantu ka Pathien hming hi kan pak a nih. Chu lai ni chun unauhai, en nuom ei nih, ei chanchin khawm an thang. Ngatna ti inzak khawm, sien la khawm zan um sien khawm zing a um titu chun, tukum kum 23 a hung inher liem hnung hin, mi thi buoipui ta loin dama la um ṭhalaihai kuoma danglam dinga chanchin ka hriltu ding Lalpan mi hmang. Pathien hming pakin um raw se. Chuleiin chun an khat tawk chauha Lalpa rama goal loin, ei puma goal dingin vawisun hin lungril siem ve ngei ti mei ni kha. Tienlai football um hma khan an ti naw, sai siar tournament an nei a. Ei, dek tak tak chu chun tin nawm tawp tawm a. Sai siar a poi a. A zat ve goal a. Zat ve goal lo. Buoi a. A petu tiengin a goal an ti. Ngaktu tiengin a goal kim nawn ti. A poi a her ve ve khan chawi a. Gaubura lal ina. Lal pha hlan an buk an ti na. A goal le goal naw lo si ni chu. An lalpa khan. Gram 100-na goal a nih. Gram 100-a goal ṭhalai. Ṭhalai khawmpui pha ta fel tak tak anga inlang. Mani unit Presbytery a ni phat phat ka buoi a kan hman naw a ti ngat ngat el ra. Chuleiin chun unauhai, Lal Isu hi number one a sie rawh. Chu chu danglam ngamhai chu. Hi poimaw ka ti. Ei pumin Lalrama hin goal ei ti. Chu chu vawisun hin a ṭul a nih. Ei hun a tawi a sawt nawna dingin. Aw, mei ti. I danglamna mi'n an hmu phat phat le mi mit la. Khawvel hin thil danglam an zawng. Tulai thla inlak inlak a kar thara in delete ding vawng tho. Thlalak khawm ku hi aw, ei kawl sawt pei naw a ṭhing ei ti. A thar lawm ei nih. Zakuo khawm ku hi tulai 2007-a inthawk lem an chu nuhmei zakuo ku ṭhui suol a um ta naw an ti. Ṭhui suol nasa po le design style thar a nih. Khawvelin a danglam a thar a zawngna khawvela hin ringtu danglam zawng hmu i ni theina dingin i lungril vawisun hin siem la. Rinumna hmuna hin Lalpa nghak. Lalpan a thu malsawm raw se.